Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP, i ja pe kam ringan. Selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta PA Moria GBKP minggu enda. Ateta i bas kesempaten enda tetap erlajar kerna Kata Dibata arah PA-ta, tapi sope denga terbagesen kita ngorati kerna Kata Tuhan, ertoto kita mindo gegeh ras pengertin i bas Tuhan nari. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami. I ja i bas kesempaten enda banci denga kami jumpa i bas PA Moria minggu enda, gia secara virtual. Ate kami ngorati kerna KataNdu. Mari Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah KataNdu enda banci iangkai kami ras ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca i bas gelarNdu, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Moria si nikelengi kami, Kata Tuhan si jadi bahan ogenta i bas PA Moria minggu enda, ibuat i bas kitab Juna bindu 3 ayat 4 seh ayat 10. Mari sioge Kata Tuhan enda, Juna 3 ayat 4 seh 10, bagenda nina man banta kerina. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man Kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni. Subuk kalak si meganjang pangkatna, bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajan nari, itantangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari, la banci ise pe man kai pe, kerina jelma, bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni, bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera ola nai atena nembeh, maka ola kita mate. Iidah Dibata kai si ilakoken kalak ndai, iidahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat, e maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena." Endalah si jadi bahan ogenta i bas PA Moria minggu enda. Alu tema si ibereken man banta Moria e mekap patuh maba keselamaten. Patuh maba keselamaten, alu lit dua tujun i bas PA-ta sekali enda, e mekap si pemena, gelah Moria ngidah kepatuhen kalak Niniwe si maba keterkelinen. E makana si peduaken gelah Moria mperobahi kebiasaan geluh guna keterkelinen. Ya, adaptasi kebiasaan baru. Ntah pe awalna barenda yang kita kenal dengan istilah new normal. Enda merupakan pola hidup yang baru diberikan kepada kita untuk mencegah penyebaran virus COVID-19. Kita sama-sama tahu, nande kami Moria, bahwa pandemi COVID-19 telah mengubah pola hidup kita. Tatanan sosial budaya kita secara besar-besaran. Enda banci siidah uga genduari dekahen kita berinteraksi secara virtual, jumpa dalam jaringan, bekerja dengan online, belajar dengan sistem daring, bahkan kebaktin-kebaktin pe secara virtual, live streaming, media Zoom ras si debanna. I bas kebudayan kita kalak Karo pe, perubahan enda pe teridah cukup signifikan. Si nai biasana adi lit kerja adat erdemu bayu, banci silakoken paling tidak dua wari sada berngi, apai ka lit kepaten, enda pe banci berwari-wari silakoken sampai kari itaruhken ibuniken. Tapi kekelengen ni Tuhan, pandemi COVID-19 merobah ini semuanya. Ras la terjeng si e saja. Kita juga selalu diingatkan dan diharuskan untuk menerapkan sejumlah protokol kesehatan. E mekap memakai masker ketika beraktivitas keluar, rajin mencuci tangan, menjaga jarak, mengurangi mobilitas, menghindari kerumunan ras sebagainya. Mungkin tidak sedikit di antara kita yang bingung, risih, kesal karena pola adaptasi kebiasaan baru ini. Tapi, kekelengen ni Tuhan, apapun ceritanya, kita harus tetap patuh dan melakukannya supaya tetap banci nggeluh sehat ras bage pe selamat. Sebab lit nina ungkapen, bukanlah yang terkuat atau terpintar yang dapat bertahan, melainkan mereka yang paling mampu beradaptasi dengan perubahan. Bas ogenta sekali enda, Kitab Juna 3 ayat 4 seh 10. I je ituriken kisah tentang pertobatan dan ketaatan Juna si maba keterkelinen keselamatan man sada bangsa, e mekap Niniwe. Engkai maka banci bage? Adi sioge i bas pasal sebelumna, Moria si nikelengi kami, uga Juna sempat melawan ras la ngikutken kai si jadi perentah Tuhan man bana, guna lawes ku Niniwe mberitaken kerna berita pertobatan. I bas kinilapatuhenna enda, kiam ia ku Tarsis ntah pe Spanyol, e makana reh Tuhan i bas perdalanen perlayarenna terjadi masalah sehingga akhirnya Juna masuk ku bas perut ikan besar selama 3 hari 3 malam. I je ia merenung, bertobat, memohon belas kasihan Tuhan. Dan akhirnya dia mengalami pertobatan dan mau mengikutkan kai si iperentahken Tuhan man bana, lawes ia ku Niniwe guna mpeseh pesan Tuhan man bangsa e. Ras banci siidah kekelengen ni Tuhan. Kepatuhen Juna enda la hanya maba keselamaten ntah pe keterkelinen man bana, tapi pe pertobatan ras keterkelinen man bangsa Niniwe. I ja siidah terjadi pertobatan nasional i kuta e, mulai dari raja sampai kerina rakyat bage pe rubia-rubia, nuduhken tuhu-tuhu erceda ate i bas ia enggo ngaloken pesan Tuhan dari Juna pada saat itu. E maka kerina ia sepakat untuk bertobat dan berubah alu berpuasa, berdoa, kerina ia nadingken lagu langkah si melket dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Kalak Niniwe alu bulat ukur merubah kegeluhenna, bertobat jera i bas dosa-dosa nari, janah patuh ia man Dibata, bagi ituriken i bas ayat 7 ras 8. E makana arah si enggo ilakoken kerina kalak Niniwe enda, erpengarapen ia maka i bas ia enggo nadingken kebiasanna si ndekah, perbahanenna si melket, salih min ukur Tuhan, segelah la ngukum ia kerina, tapi mbereken keselamaten, mbereken keterkelinen. Ras kai si terjadi kekelengen ni Tuhan? Pertobatan dan perubahan pola kehidupan i bas kalak Niniwe enda irespon Dibata alu lanai ia surung ngukum bangsa e. Sebab iidahna bahwa bangsa e enggo jera, e makana iberekenna pengalemi erdahin dosa man bana kerinana, adi sinen i bas ayat 10 teksta. Ya, Moria si nikelengi kami, merubah kebiasaan itu bukanlah hal yang mudah. Tidak semudah kita membalikkan telapak tangan. Ada proses yang harus kita jalani, dan proses itu harus kita lakukan berulang-ulang sehingga akhirnya terekam oleh otak kita, dan akhirnya itu menjadi sebuah kebiasaan kita. Me bage biasana. Adi sinen ndai i bas ayat 4, bangsa Niniwe diberikan waktu hanya 40 hari. Masa observasi nintalah sebelum penetapan hukuman kepada dia. Dan itu bukan hal yang mudah untuk dilakukan, berubah dalam waktu 40 hari. Tapi banci siidah kekelengen ni Tuhan, ada semangat kebersamaan di tengah-tengah bangsa Niniwe, sehingga akhirnya bersama-sama berubah, bersama-sama bertobat, dan akhirnya buahnya begitu luar biasa i bas kepatuhenna ndalanken kai si ipedahken Tuhan melalui Nabi Juna pada paksa si e. Akhirna ialokenna keselamaten i bas Tuhan nari. Demikian jugalah pada masa adaptasi kebiasaan baru enda. Memang kondisi enda la mudah man banta kerina, Moria si nikelengi kami. Banyak hal-hal baru yang mungkin meresahkan kita, mengkhawatirkan kita, bahkan membuat kita ketakutan. Tapi adi belajar kita arah pengalaman kegeluhen bangsa Niniwe, ketika dia mau berusaha, uga gelah banci selamat, la reh ukumen man bana, e maka dalam waktu 40 hari, mereka bisa berubah. Mereka bisa mengikuti kebiasaan yang diinginkan Tuhan dalam kehidupan anak-anaknya. Dan kita percaya, Moria-Moria GBKP pe ngasup berselancar dengan baik di tengah-tengah gelombang pandemi COVID-19 enda. Patuh kita nandangi peraturen-peraturen si enggo itetapken i bas masa adaptasi kebiasaan baru enda. Orang Kristen harus menjadi orang yang terdepan, menunjukkan teladan. Labo hanya segelah banci sehat saja, tapi bagaimana kita mau menunjukkan teladan Kristus itu dalam kehidupan kita, yang tetap sanggup berjuang, tetap hidup produktif di masa sulit sekalipun. Sebab lit ka nina ungkapan, Moria si nikelengi kami, orang yang pesimis komplain tentang angin, tapi orang yang optimis berharap angin untuk berubah. Sedangkan orang yang realistis menyesuaikan layar. Untuk itu, terus berjuang, Moria si nikelengi kami, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, i bas masa-masa adaptasi kebiasaan baru ini, patuh dengan peraturan yang ada sambil terus berdoa agar pandemi COVID-19 segera berakhir. Enda kata Dibata si banci peseh kami man banta kerina, erguna man banta, turah janah erbuah. Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu sekali enda. I ja Tuhan, isingetkenndu arah kisah bangsa Niniwe, si nggit ia ngikutken kataNdu, patuh ia, bertobat ia, idatkenna keterkelinen. Ajari kami pe Tuhan, i bas masa adaptasi kebiasaan baru enda pe, tetap patuh nandangi protokoler si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, segelah pe banci kami ndatken keterkelinen. Kam Tuhan si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, Moria i japa pe ringan, sampai jumpa i bas PA Moria minggu si reh, tetap jaga kesehatan, Dibata si masu-masu.